Mga Diputang Politiko! Oh yeah! Dakulaon na pasakit sa buhay kan Pilipino. Kamo nakangirit sana sa tarpaulin, asin, retrato. Garo mga anghel kung nag-aaratubang sa tao. Pero sa likod kan kurtina, maiitom saindong puso. Kami nagkakamang sa tinampo, naghahanap nin pagkakan. Kamo nagpapara, pasasa sa kuwarta kan banwaan. Burat sa kapangyarihan, habo ng maghali. Ang pwesto ginibong nindong trono, ang gobyerno rogaring asin propidad na nindo. Palakpak mga tugang ta, nag-abot na ang politiko. May kugos, may huyong, may libreng sardinas pa. Pero pagkatapos kan boto, asin pagbilang sa urna, mayon asin dang mahiling. Garo mula na nawara. Mga diputang politiko, mga buhay ang nakabado nin disente. Nagpapahiling nin tabang, pero ang bulsa nindo ang pirming presente. Diputang politiko, aluhamian sa indong negosyo. Kami ang ginigisa sa sadiriming mantika. Mantang kamo nagpaparalustay sa kaban kan gobyerno. Ang politika dalisay dapat na pagsirbi sa banwaan. Bakong negosyo, bakong minahaning kayamanan. Bakong tungtungan sa pagtugdok ning sadiring kahadean. Naan mga aki tugang agong gabos pinapatukaw sa kapangyarihan. Nag-aampag sa piyesta, nagpapainom sa patiribayan. Pero pondo kan tao man girarayan, sa indong ginagamit yan ng tulay bitak-bitak. Ang tinampo lubak-lubak, pero an mansiyon nindo matibay. Makinang asin halangkaw. Sige, ototon nindo, pandugo kan inosente. Ubosonan pondo, tutal kamo ang representante. Magpakabasog kamo sa pawis kan po.